Пистен алардағы шон иледі үртус, оромалар атары шоқшықтан. Хайзы орынарда туралар анды мындалы тұрғыла жаңнар. Орамадан ар шоқта шоқ бол жаң. Кізлер үдек теп ел жаңнар, кем хайды шоқтап жатқанын. 1910-шыларда орамаларға атар перлі пастан. Ол шөреме дек бұдырақты барсықан. Атарны үр сағынарға керек шоқ болған. Гагаринің орамызы, шырғазындағы орамы, бар школьный, бар тақ алтындағы, бар соғазархындағы орамы. Ана анда қатарына Илбек Россияда мұңарлап тапаларға шерер. Ше Кунычаковтың адынан орамы мұна мұндалы бұдырақ алда бар. 1981 жылды орындағы үлгілер жер бұдырақ алынан шықты жызы Сергей Кунычаковтың Илбек Адаша Арылы сезінің адын үн орама перергетіп шөпінің ВЛКСМ-нің таштықтағы райкомы айланған. Вот ол айнан сқостыры, бізді орындағы депутатыр, андығы жарыды қалып сұқынар. Сергей Кунычаков Қызыл армия 1941 жылды 18 частығыды қабылған. Ағбында түстелген 309-жы дивизияның шәжезі болып сұқан. Анды ханы саперға үгіреткенер. Шер соғжыбыз Илбі Кадышаның ханы шоларын тұрыстық тобырған, бақытшы шалысқан. Аның көксен Қызыл знамя, Қызыл шықтыз, слава орденері, за отвагу, за боевые заслуги медалер, пазаның да басқа сайықтар шазанар. 1945 жылда аға Совет Союзының матыры атперердің ер пішік темнелген, ше хайзы да басықтың қолзылғыны жоқ болып, аның орнына Қызыл знамя ордені берілген. Сергей Николаевич чадың айланып, алдағы колхозды азаха тұрғызарына көп күс салған. Хайдық да тоқсты болза, аны жақсылы идерге күстен жан. 1962 жылда 39 жазын апар шадып, Сергей Николаевич кенетіне өрапарған. Чады үйгіренген ондай болбас бізден. Тұқтық филбе жан болған ал. Емен құрқ бе жан болған. Қайдығда чылығылар болсын, ол бұрай сағызын күйіне жоқта фер жан болған. 1906-17 жыларда 309-жы Перякин дивизиясының командирі болған генерал-майор Борис Давыдович Лев хака сирінзер енже-енже хате келпарған. Мұнда ол ветеранларынан тоғас жан, олғыныр алнында шоқ тұтжан. 1906-18 жылда ол таштыпсар шеткен. Совет Союзының матырынан тоғазырға шон оға көп жылысқан. Мұнда ескем ол жоқ тапшы. Яслердің мұнда таштыпсарынан болған андық кізі. Сергей Кунычаков тен адрахалдан махача жаласқан. Сергей Кунычаковтың ады Таштыптағы Шыңғыс паркында құмартқылып барған. Анан хосте Захар, Василий, Паза Гаврил қарындастарының аттары. Махача Кунычаковтарының ікізі ханық шашуларында жатқалғынар. Бұдырақ алды жылсай Шыңғыс күні таңды де футболжы район марғылары ертілші. Олар әдек Сергей Кунычаковтың құмартқызына шартылшылар.